7 jenis buah yang bisa meredakan batuk. Meskipun bisa hilang dengan sendirinya, batuk terus-menerus atau yang berlangsung jangka panjang bisa sangat mengganggu. Kabar baiknya, kandungan nutrisi pada buah-buahan dapat menekan frekuensi batuk, mengurangi peradangan akibat infeksi di saluran napas, dan meningkatkan daya tahan tubuh. Nah, siapkan pilihan buah berikut saat batuk datang menyerang ya. Yang pertama, buah nanas. Pada buah nanas terdapat enzim bromelain yang berfungsi meredakan peradangan yang disebabkan oleh infeksi bakteri atau virus. Untuk mendapatkan manfaat buah ini secara maksimal, minumlah jus nanas tanpa gula. Yang kedua, jeruk nipis. Memiliki kandungan minyak atsiri yang mampu melemaskan otot-otot pernapasan dan melembabkan tenggorokan. Salah satu cara populer untuk mengolah jeruk nipis sebagai obat batuk alami adalah mencampur buah ini dengan kecap manis. Yang ketiga, lemon. Kandungan vitamin C yang melimpah pada buah lemon membantu sistem imun untuk menghentikan infeksi virus atau bakteri penyebab batuk. Untuk ramuan obat alami ini, campurkan perasan buah ini ke dalam larutan jahe dan madu. Yang keempat, buah apel. Pada buah apel terdapat kandungan vitamin C dan flavonoid yang mendukung pemulihan berbagai penyakit pernapasan penyebab batuk. Anda bisa mengonsumsi apel secara langsung untuk mendapatkan manfaat buah ini dalam mengatasi batuk. Yang kelima, alpukat. Lemak dalam alpukat yang mengandung asam oleik dapat membantu mengurangi risiko peradangan. Yang keenam, buah kiwi. Buah kiwi mendukung fungsi kekebalan tubuh dan mengurangi perkembangan penyakit seperti flu dan batuk. Yang ketujuh, tomat. Buah ini dapat membantu melancarkan fungsi pernapasan dan menguatkan daya tahan tubuh dari infeksi penyebab batuk. Pastikan share video kita di sosial mediamu ya. Tonton terus video lainnya di channel YouTube Agis Herbal Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe.